Lea Wow Kids Daycare ni kituo cha kulea watoto kuanzia mwaka mmoja na kuendelea, mahali ambapo mtoto wako anajifunza kupitia michezo na kukua kwa furaha. Tunatoa huduma za full day na half day katika mazingira safi, salama na yenye upendo. Tuna wafanyakazi wenye mapenzi, subira na uangalifu wa hali ya juu kwa watoto wako. Lea Wow Kids Daycare tunazingatia potty training kwa ustadi, michezo bunifu na ya kuelimisha, shughuli za kujifunza zilizopangwa kitaalam, malezi yanayojenga akili, tabia na kujiamini kwa mtoto wako. Tunapatikana Kisii Town, Hema Business Park, second floor, room number 2. Wasiliana nasi kupitia 0714 824 433 au 0752 901005. Lea Wow Kids Daycare, learning through play, growth with joy. Bwaire buya naende omwanche omorigerere o Getembe TV, rituko neria Jumamosi chitariki emerongo ebere na eyemo. Karibu sana korengia buna esabato yao mbuya egenderete gokoira ande onsi ase ore nonye kore nka nore nonye kore chinsemo chiogosasima gose kore ekebarwa. Karibu sana eriane Matilda Obaigwa na Venny Nyaboke botambe korwa ase ensemo eri y'ebimanyerero. Torayasange amange agenderete ase chinsemo ao ao korwa iga ase orogongo rwa Gusii, na kobua mono narari aria abwateranetie siasa buna bono ase ekiama kere gia ODM. Ikaranso eke tonyare gosanga ase enchera y'oboamo. Na nekero ngochaka korwa ase ecounty ya Kisii nigo bono Omowaziri omokoro bwe chisemi omosike Ezekiel Machogu anyara goikerana ase ekanisa ya Kenyenya ya Kenyenya SDA eyogotoka ime y'ebunge ya Bomachoge Borabu ecounty eye ya Kisii. Omosike Machogu oyio bono onyarire koraria bene buna nachie koboria ekerogo ki'obogavana ase entunda ya kabere ase obochori obonene bw'omwaka 2027 nigo bono anyara gokora etaro eyio Korende tichieti koera buya keranye korera ase egetaseni ki'abanyanyimbo gia Kenyenya. Aya iga magega y'ogosanganwa naboigo chigari chiria abwate kare nerombe yaye chianyara goatwa ebirore. Nigo bono anyare goaka oroboti ase egetaseni ekio gia Kenyenya eng'ana bono egendererete kobwatigwa ase oboime nabasaki baito. Korwa ase ekaunti ya Kakamega, nigo bono ababwatani b'ekiama kia ODM baria bare ase ensemo ya ODM Linda Mwananchi bono banyarire gotara chinsemo ao ime y'omochie o Kakamega bakoragwa Nomoseneta Edwin Sifuna naboigo egati y'abarai bande buna bono omogabana bw'ecounty ya Siaya Omosike James Orengo, omobunge Babu Owino, omoseneta Godfrey Osotsi naboigo negati y'abande abange buna omoseneta bw'ecounty ya Kisii naboigo egati y'ababunge korwa iga ase orogongo rwa Gusii nigo bono banyare gosanga nomoganda omonene ase chinsemo echio naboigo kobwatoka chinkwana ao ao buna chikobwatia. Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Kuna mambo mawili nitasema. Ningependa Mheshimiwa William Ruto ajue hivi. Dia whose time has come cannot be stopped. Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Salamu kutoka Kisii. Salamu kutoka Kisii. We are bringing change to Kenya. Na viongozi wako hapa ndio watalete mageuzi katika Kenya. Na nyinyi wananchi, mjue nyinyi ndio sovereign of the people. Wananchi musilale, lale lale, wananchi sila bado mapana, mapana. Walituahidi ya kwamba mwanabodaboda atagraduate kutoka kuendesha bodaboda alafu atakuwa na matatu. Nani ako na matatu hapa? Nani ako na matatu hapa? Walituambia ya kwamba mama mboga atatoka kwenye kiosk na akuwe na supermarket. Nani ako na supermarket hapa? Nani ako na supermarket hapa? Vijana, jambo la pili, sisi tunajua gharama ya maisha iko juu. Tukipigania gharama ya maisha, tear gas. Tunataka tuambie ile timu nyingine ya ODM, tunasema ya kwamba watu wachie party. Tunataka Joshua aliye na nguvu. Do you want a strong Joshua or a weak Joshua? Na chingaki echio omoseneta Edwin Sifuna gakora egekosi ekio nigo bono anyare gokwanera ande ake ari agerire koreng'ana nere akomigwa na eserekari na kobua mono ime ekiama keri gia ODM ekeratebire ere chingaki chionsi nigo abeire kagotenenera oboene korende obwo bono abarai abange bataranyora buna kobaira bore buya. Nataka nieleze ni kwa nini Sifuna huyu wenu anaandamwa. Mimi naandamwa kwa kukumbusha William Ruto kwamba uliweka mkataba na baba Raila Amolo Odinga ya kwamba utaheshimu haki za watu kukutana kwa amani jinsi ambavyo tumekutana hapa. Kwa nini unatutupia tear gas? Hiyo si ni kukiuka mkataba na baba? Tuliambia na William Ruto na baba walikubaliana mambo ya kuua vijana wetu itakoma. Wameua hawajaua? Wameua hawajaua? Tuliambia huyu jamaa awache kuangamiza ugatuzi kule Nairobi. Wamechukua sasa ati Musalia ndio gavana wa Nairobi. Si hiyo ni kukandamiza ugatuzi? Makosa yangu kubwa sana, nimesema kwamba Ruto 2027 lazima aende nyumbani. Sisi kama kikosi cha Linda Mwananchi tutatembea Kenya nzima, lakini tumeombwa na ndugu zetu Waislamu, tumeombwa na wetu Waislamu ya kwamba kwa sababu ya mambo ya Ramadhan tupumzike kidogo, alafu tukimaliza Ramadhan tuende Mombasa. Kuna ndugu yetu mwingine hapa anaitwa Anthony Kibageni, kwa sababu amesema one term, yule spika Weta muandama kama mnyama. Wewe fikiria, Weta anasema ati hata ukizungumza kwa TV ati yeye anaweza kukuita akufukuze ndani ya bunge, hata ukizungumza kwa disco matanga ati Weta na Mwancho mwerigereria na ase chinsemo echo nigo bono omobunge o Kitutu Masaba Mosque Clive Ombane Gisairo nere bono anyare gokwana ayaye agesiasa korwa chinsemo echo nekero bono atebire buna okobwaterana nkoiyo ase serikali gose eserikali ya broad based teraba gekokorera abananchi buna yanyarete koria eira na boigo nigatebire buna nabachi basiekero nchinchera chinde chionsi goika baenekia buna banyare gotarera abananchi naboigo gokwanera aria abwanete na goikerania amagenderero. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Sisi ni nani? Sisi ni nani? William Samoei Ruto, hata ukifunga airport tutakuja kwenye ardhi. Ukifunga ardhi tutakuja kwenye maji. Ukifunga maji tutapita chini. Mwisho tutafika wapi? Tutafika wapi? William Ruto, ukaleta Hustler Fund, hautatuonyesha matokeo. Ukatoka hapo ukaanza empowerment na pesa ya wananchi ya wizi, hautaleta matokeo. William Ruto, sasa umeleta nyota, maliza ulete mwezi, maliza ulete jua. Watakula pesa, lakini 2027 William Samoei Ruto, William Samoei Ruto, Gladys Wanga, Oburu Odinga, mutaenda kwa sababu hawa vijana hawana kazi. Hawa vijana wamechoka na sera yako ya uongo. William Samoei Ruto, tulikupatia nafasi ufanye kazi, kazi imekushinda, kazi ni kutangatanga. Mwisho mwisho Watu ya Western, mumeonyesha umoja ambao Wakenya hawakudhani utaonekana hapa. Alafu huyu mtu anaitwa Faruk, wewe sio prefect ya watu ya Western. Huyu Faruk, wewe haukwenda shule kama hao watu, huwezi kuja kuwapangia. Faruk, baki kule bo Baringo. Faruk abaki wapi? Faruk abaki wapi? Watu ya Western wako na nani? Wako na nani? Sisi ni nani? Sisi na nyinyi tutasimama pamoja kama watu wa Nyamira. Asanteni sana, tutapane hii vita. Oburu Odinga kagokwana korwa ase ekaunti ya Siaya chingaki anyara gosanga nabamenyi abwo ase etaro yokomwarigania nka gesachoro koba omorai bw'ekiama ekio nigo atebire buna ti teri buya ekiama gia ODM kegenderere kobera isiko ye serikali buna kiabeire naende ekiama nkeiyo kebwenerete kobera getabwati oborai emiaka yonsi. And we have no shame. Nay, there is no political party which is formed in this world just to be in the opposition. We have been in the opposition for a long time, and those who want to know how to oppose, they should come to us. We, can, we are going to teach them. But this time round, we are going to make sure that we are in power. And now, I don't want to speak more because my colleagues are also going to speak. And there is one person from Siaya who has been out of our party for a while, though he was a founder of the party, called Nicholas Gumbo. I want to welcome him to the party and I want to give him Na ase amang'ana y'ogosira, amang'ana ye chigosori gose chitalanta, nigo omogaso ore etimu ya Shabana bono banyare gokora okobwatana amo na enyagitari ya Oasis Health Care. Enyagitari eyio ya Oasis nigo bono yanyarire kwenekeria etimu ya Shabana buna nechie koba gekobakonya kebochenu ane mono ase yatebire buna obokonyi obwo nigo borachi koreng'ana gose nigo borachi goisanera chibesa chire chimilioni ikomi. In collaboration that goes beyond sponsorship to reflect our shared commitment to people, community, and excellence. This partnership represents the aspirations of young fans who dream of one day wearing the Shabana jersey. The resilience and dedication of the players on the pitch and the unwavering loyalty of supporters who stand behind the team through every moment. At Oasis, caring for people is at core of what we do. Every day we support families, treat injuries, promote mental wellness, and work alongside individuals on their journey to recovery. Standing with Shabana FC is a nature extension of our mission, because behind every great team is foundation of good health and well-being. Over the past several months, we have engaged in constructive and progressive discussion with a reputable medical institution that shares our commitment to excellence both on and off the field. And today, I am pleased to officially announce that this discussion have accumulated in a goodwill partnership with Oasis Hospital, an institution that has generously committed to supporting the medical need of Shabana Football Club. What we have unveiled today under this agreement, Oasis Hospital will provide a comprehensive medical cover, that is to the players and the technical bench, valued at 8.8 million Kenyan shillings. This support ensures that our players and technical team will have a successful, quality, timely and professional health care services. The coverage will include medical assessment, treatment, emergency care, and overall health care management. A key component is safeguarding players' welfare and optimizing their performance. Furthermore, on top of the 8.8 million Kenyan shillings, Oasis is going to give in in form of monetary cash of 1.2 million Kenyan shillings, that is on annual basis, totaling amount into 10 million Kenyan shillings. Mbuya sana omwanchi omorigereria ekiagera kwagenderere koba omwegenwa na ogokonyora buna abamura abwo b'etimu ya Shabana nigo babekire egori eyemo gose nigo banyarire koyeaka etimu eria ya Tusker ase okobabeka egori eyemo ase rigena ri'esagero. Korende enyorera ayio naye namwange ase enchera eng'ikeranu Ase ekionga chinsa ibere naboigo chinsa inye chia rero morogoba. Tobasa gosika korwa Getembe Television, ekionga kia Momogusii, inche nkorokwa Matilda Obaigwa na Veni Nyaboke korwa ase ebimanyererio naboigo Mike Wills korwa ase estudio ya kabere. Genderera gotobwatia kobua mono ase chinsemo chiria chi'emetandao ogotonyora buna Getembe TV amatuko onsi. Hazina City Event Services necompany yachire nkuma ase ogokoa obokoreri ase chinsemo buna corporate events, chiroadshow, chinyange, amatanga, chianniversary na ayande amange buna bono photography, videography, live stream na coverage na ayande amange. Korwa bare obokoreri ase chitent, ebirogo, decoration, lighting, chicarpet, na sound. Batarere ase ekoroba ya Ouru Towers ase omochie obosongo ang'e na AM Taylor. Samange ba Keresimia ase enamba 0721 21 7817. Hazina Siri Events. This is a surety.